Yog kuv txwm nyag mas kuv tu siab nrho me lus. Kuv txiv yug los ob xyoos, ib xyoos ntau xwb lub no na. Niaj hnub mus ua teb lus, txiv zaub lus pub tus no xwb na. Kuv txiv mus noj ntses, peb noj ntses. Mus, tis tais, peb noj ntses. Hnub no peb mus noj ntses, peb mus noj ntses. Noj nqaij ntses sab, noj nqaij ntses pas na. Hnub no ces tus no tus kwv nyuam qhuav mus kawm ntawv pem xeev, peb lub xeev Xeem Las, nyuam qhuav los, los txog ces peb mus muab ntses no cov yij laug tuaj thiab, ces peb mus muab ntses no na. Pas ntses nyob rau no, toj ntxhab ntxhab, teb chaws ntxhab ntxhab ces noj ntses pas na. Lawv twb pab rau noj ntses, muab noj ntses no. Noj ntses, noj ntses, noj ntses, noj haj li. Ob tug no puav leej ob tug dlab laug nyob hauv zos. Koj wb mus muab ntses ntag lauj. Peb tsis noj ib hnub, peb noj ib pluag xwb. Thaum me me kuaj na, cov nyuag. Peb noj ntses lub pas no, txiv ntxawm lub ces noj ntses. Tshav ntuj los ob peb hnub no ces tshav ntuj na. Kub kub tshav tshav ntuj ces ua teb tej los kuj ua tag me ntsis thiab, tshuav cov los kuj tsis tau thiab. Hnub no ces peb noj ntses ces peb tuaj nrog txiv ntxawm lub tog ntses, peb tuaj ntaus ntses no noj seb. Peb kuj tus txiv ntxawm no ntaus ntses. Tij laug tso cai rau peb ntaus, tij laug lub pas no peb ntaus los ua cas los peb noj ntej na. Tij laug rov tawg tos lawm. Ntshe tus lug noj txhob tig, txhob noj tus yau noj tus lug. Kuv tsis tau paub ntaus li tab sis kuv nyuam qhuav ntaus rau tiag, kuv ntaus ib zaug rau mej saib na. Npaj ntaus vag. Yog tsis poob li tes ua mus ntsis keej heev na. Teb chaws toj ntxhab ntxhab tab mas kuj muaj ntsis loj thiab os. Leej twg nrug peb ua kwv phooj ywg mas faim lug nyob ze ze no xwb, tso phooj ywg mas nyob deb deb. Peb ua ib zag kwv tij phooj ywg. Sib ntaus ntses na, txiv ntxawm ntaus ntses seb. Ua mas tus lug. Lub pas no me me tab sis tub os. Tsis lam tes ntiav. Zaj ntej qoj qawj nws qawj tag no li xav xav xwb, thaum ib yam sab tod mas. Ua cas nco vaag xwb, yog taw vaag xwb nco vaag. Ua xam tsis los no los? Yog kawg cov kwv nqis mus seb. Tsis ntshai. Seb puas los, seb los li cas os. Ua lawv ib tug dlawb dlawb nyob sab tod tes ne, seb nti nti los tus luj ib sij nkaus tus ntawd. Ntawd mas tsis hais tias yau loj thiab no. Tau kiag ob tug ntawd. Yog tus kwv tau muaj poj niam na, nej cov nyob txawv teb chaws leej twg xav leej twg nyiam los ho ib nyuag comment rau kuv na. Tus kwv no na tseem tab tom tiav hluas nyuam qhuav kawm, xyoo no ces kawm xyoo thib peb nyob rau xeev Xas Las na. Tej zaum cov Tub hluas nyob Nyab Laj teb no ces yeej paub tab sis tshuav cov nyob txawv teb chaws. Cov ntses nyob no. Tej no mas tij laug nquas pub tej li noj tsau xwb noj zaub xwb. Ntshai tag, poj niam me me cov loj loj mas noj, txiv neej mas xav noj cov loj ntej. Vim txiv neej khwv khwv, nyob teb chaws Nplog mas noj ntses hav dej hav zoov mas noj cov loj ib yam no, peb nyob teb chaws noj pas xwb, twb muaj pas twb tau, peb tsis tau muaj cov ntses loj noj. Kuv tau lub vas tsis nthuav muaj ib daj twb tau ob tug na. Vas tsis nthuav na, vas nthuav mas tub los. Kuv tsis keej na, hnub no ho tau yus fiv ib tug, yus fiv tau ib tug tiag, yus fiv tau ib tug tiag lauj. Cov yus fiv no me tshaj tab sis mas tau thiab. Tij laug, tau ntau tshaj lauj. Kuv ntaus ib vas saud tuaj seb. Yog mas nyob kiag ntawm qhov no, koj tuav los kuv lub heb xwb. Tus no ib ntsis, koj tuav koj niam lub sab tom ntug no, koj qhia txug twb yog no mas nws tis, lub paub tis rau koj, no yog no ces nws kuj tus thiau yus no, ho yog koj niam lub no niam ntseeg no mas koj xuas cas mas nws caum ua cas lawm, yog no mas nws caum ua cas lawm, ho yog koj tso mas lub saum, lub qab paub xuas, lub qab tsis xuas, koj tsis kawg ces koj tuav no koj tis no ces ib ntsis nws caum qab, koj tis no ces nws caum qab, ho yog koj lub sab tom no lub sab sau ces koj xuas kiag mus ces caum kiag lawm, ib yam kws qhuav, koj kws lwm xuas. Koj tsis paub ntaus vas as, ntaus tsis thuav li. Roob nqus ze tsoom ze tab koj tuaj pov vas, vas nyob kiag ntawm ob pawg. Pov lub thoob mas, pov lub thoob mas. Mas suav, suav, suav na. Ui yus, muab tsam koj theej txwv, muab tuav tau no rau koj pum thaiv tes kiv tus ntses no. Tus ntses tuaj tsis lug kuv txhais kuv tus chiv tes na. Yuav ob tug lug koj xwb. Ob tug lug koj coj mus kuv qhov peb no. Tseem tshuav peb tug, plaub tug, tsib tug. Muab tus caav kom koj coj mus kuam peb no. Los cov coj mus kuam xwb. Kuv paub kuam mas, kuv paub kuam ne, kuv mam ua peb no. Khawv tuj lug, tus yau khawv tuj lug ib pliag tseem theeb. Kav tsua xwb. Nej xuas ib ntsis es tso koj mus. Plaub tug kuam, peb tug ntaus tsis npaum ne, yuav kuam na. Ib vas ob vas tso, ib thoob no, lub pas ntau tiag, ntau, muaj ntau tab sis nkaum, nkaum lawm xwb. Ib tug ko tub, sab no mas muaj ib tug kuv twv, kuv pom ib tug kuv twv ntses ne. Kuv tsuas lawv tsis dim quav. Tsis tas kav tsiab kav me kwv vwb los. Li xub xub ib xuas ntug, ntxheb txiv ntau ne. Rov ntaus thiab ob vas na. Ua yus, muaj theem lawm. Muaj kawg tab mas yog Xyooj Lim Thoj, Tsheej Thoj tus kua lub pas no yog Xyooj lub. Ne. Theem, muaj peb leeg lawm, qab lawm tuaj tau qhov no. Ces 16 fub lawm. Koj tag ob tug lus, koj tag ob tug lus, ob tug xuas lus puab kua ces koj tag lus koj mam ntaus. Koj tseem puab lus lus lus. Ntaus lawm ntag. Tsis tau txaus, cov koj mas tsis tau txaus los feem ntev txiv. Koj hais yog ib teg os, yuav tso tseg los noj ntev ntau zog noj tsis tag yuav mam li. Ib lwm rov qab laj laj tuaj ntes ne yog. Txawm muaj lub lawv nthuav ces koj me hais koj tuaj ces no xwb. Nej cia li thiaj hais tib vam tim koj tuaj xwb. Hais kiag tib vam xwb. Hais kiag tib vam ib leeg xwb. Coob kawg li. Seb yawm txwv puas ua tsaug ntseg. Tsis yog peb paag no mas peb tsis paub. Seb kev tsuas yog peb muab kev coj kam ces tsis yuav yus. Cov kom muab txuj lus. Muab yog ces ib vaag, ib vaag ces, ib vaag mog. Li ko xwb lauj. Tus no luj tiag tiag lauj. Tus no plaub kev na. Pab muaj tsis tas tas li os. Qhov no noj tsis tas li. Lub vas no yog qhia yawm xiv lub lwm lub dlua peb noj tsis los. Ib ko hib no, cov no txaus noj. Hmov los, hmov los. Nab kawg no txoj hom, nab zig kuv nai, tsis kig os nab kawg. Tab kam no. Zoo ne, koj caij tsheb mais koj nqa ntawm koj ib tug, koj caij tsheb mais ib ntsis koj saib koj mus twb kuv ntsis rau ib teg no ho ib teg ho kom no yog khawb yom qhov ntxov. Ntsis ib teg ob peb teg rau, ob peb teg rau qhov ntxov. No teem qhov teem qhov kom niam no teem qhov kom niam. Twb tsis muaj cov luj cov kws niam tus qhov ntxaus nkaus na yog kws luj nkaus no mas. Peb mus cab no xiv na, rau nkaus twb tsis no lub qe nrau sab no ntxub ev dleg xiv tes cog tsis moog ntag thaum twb xu hloov. Ntsis li tas kawg nroj yog twb tsis no lub qe nrau sab huab tais. Xiv nuj kom npa tso npa kawg ntxiv loo yuav mus. Ub, dej kom ntxiv. Qos kwv nyob yig los koj mas tsis koj mus tsis tuaj li. Tsuav pig kiag muab kho kiag qauj. Yog kuv tus nyab mas kuv tu siab nrho me lus. Txiv zaub los pub tus no xwb na. Kuv tsis txog siab nrho na, hnub no kuv txiv qaum tsev lawm cov kuv tij yuav muab yam noj xwb. Peb noj mov lawm. Tam sim no ces ua tau zaub tau mov siav tag li na. Ntses kib, cov no yog ntses hau, cov no yog cov ntses uas peb laj ntses noj ne. Cov ntawm no yog quav eb ntses. Cov quav eb ntses ne tau, peb tau ob mees ne. Ib mees ntawm no, ib mees ntawm no, ib mees ntawm no.